Un attimo. Con il numero 10 Gaia Tosina, con il 13 Francesca Pezzo, con il numero 14 Elisabetta Lorenzo, con il numero 18 Carlotta Modolo. L'allenatore